Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalul bil uqada wa tanfad bil quraba tuqda bihil khawaij wa tunali biraghaib wa husnul khawatim wa isasqal umama ja'il karim wa ala alihi washabi fi kulli wa naqsim badari kulli ma'lum lak. Allahumma annal haqqa warzuqna tiba'ah wa annal batila warzuqna tinabah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Fa in asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Fa qala Allah ta'ala fil kitabil aziz bada'un billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atsa fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Shadaqallahul azim. Dan tidaklah menjadikan yakni kebiasaan Tuhanmu membinasakan mana-mana negeri sebelum ia mengutus yakni ke ibu negeri itu seorang rasul yang akan membawa yakni membacakan kepada yakni penduduknya ayat-ayat keterangan kami. Dan tidaklah yakni menjadi kebinasaan kami membinasakan mana-mana negeri
melainkan setelah penduduknya berlaku zalim. Ayat yang ke-59 surah yang ke-28 surah Al-Qasas, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Ta'ala yang mana dengan limpah dan kurnia kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat yang sebesar-besarnya nikmat, yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Sehingga kan hari ini kita masih lagi dipilih dan terpilih oleh Allah Ta'ala untuk sama-sama kita mendirikan solat fardu berjemaah, serta kita dapat berada di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan dengan apa yang kita usahakan ini, kita dapat mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang saya muliakan, afadil Tuan Imam, Tuan Pengusi, Tuan Bilal, Tuan Siak, para EJK Surau yang berbahagia, para tetamu Allah, muslimin dan muslimat, anak-anak yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah tuan-tuan. Apa khabar tuan-tuan semua? Sini tak ada kena banjir sikit-sikit, syukur alhamdulillah. Ada tempat kami pun 80% lah. 80% kena, bukan tak kena. Ada 80% kena, tapi alhamdulillah tak ada apa-apa yang berlaku, cuma berlaku bencana je lah. Tak ada kemalangan yang cedera dan seumpamanya, tak ada. Namun cuma tenggelam je lah. Rasanya itu pun masih kita syukuri. Bukan nak banding-bandingkan, banding yang lain, Allah Rabbi, sian saudara-saudara kita juga yang masih lagi belum balik di surau kita ni. Kita doakan dia, kita ajak dia, kita doakan orang yang bukan Islam, termasuk kalau ada, terkadang ada, semua sekali, supaya dia sendiri nampak kebaikan yang Islam itu tunjukkan, yang Islam itu ajarkan, Islam agama yang paling tinggi. InsyaAllah mudah-mudahan dia nampak kebaikan yang kita tunjukkan. Dan yang orang Islam sendiri, kalau boleh kita ajak sama-sama untuk mendirikan sembahyang, supaya kita semua dapatlah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, sebab ni semua ujian insya-Allah bagi kita. Kita yang tak kena musibah, bagi mereka apatah lagi yang kena musibah. Sama ada yang Allah Ta'ala turunkan ini satu bencana ataupun satu peringatan kepada kita, ala kulli halnya semua Allah Ta'ala dah beri peringatan. Namun terkadang tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kita manusia yang tetap masih lagi berdegil. Namun ala kulli halnya tuan-tuan, sama-samalah kita semakin hampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti mana yang Allah Ta'ala sebut tadi di dalam surah yang saya baca tadi. Allah tidak mengutus seorang rasul pun akan yakni membacakan kepada ayat kepada mereka itu di satu penduduk ayat-ayat keterangan kami. Allah Ta'ala sebut, dan tidak menjadikan yakni kebinasaan kami, dia kata, membinasakan mana-mana penduduk, melainkan apabila penduduknya itu berlaku zalim. Bila Allah Ta'ala dah ingatkan sedemikian, kemungkinan ini peringatan kepada kita, supaya kita tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian semakin hampir kepada Allah Ta'ala. Di dalam ayat yang lain pula Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut, qalu ta'irukum ma'akum a'in dzukirtum. Allah Ta'ala sebut di dalam ayat yang ke-19 tuan-tuan ya, bal antum qaumun musrifun. Ayat yang ke-19 surah yang ke-36. Apa Allah Ta'ala sebut? Yakni Rasul itu menjawab, dia kata, nahas dan malang kamu itu adalah disebabkan kekufuran yang ada pada yakni kamu. Patutkah yakni kerana kamu diberi yakni peringatan dan nasihat pengajaran
maka kamu yakni mengancam kami dengan apa yang telah kamu katakan itu. Kamu yakni bukanlah orang-orang yang mahu insaf, bahkan kamu adalah kaum yang pelampau. Walauzubillah. Ada kata Allah Ta'ala disebut di dalam surah Yasin, surah yang ke-36 ayat yang ke-19. Allah Ta'ala berikan turunkan Rasul, jawab mereka pada kata, nahas yang malang kamu itu Allah Ta'ala sebut adalah disebabkan kufurnya kamu, ingkarnya kamu. Jadi tuan-tuan, kita tengok sendiri, mangsa banjir, masa tsunami, mangsa apa je tuan-tuan, kita tengok yang banyak dia orang ditempatkan di surau-surau, di sekolah-sekolah agama, dah, di surau-surau dan di sekolah-sekolah agama. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, jadi kitalah tugas kita yang mengajak. Memang tugas kita tuan-tuan. Nak kata kita macam-macam kat dia, lagi banyak tak baiknya. Baiknya kita ajak dia. Jom ambil sejadah, jom ambil kain plekat, jom kita semua jom. Ajak jom. Jom. Ada bagi macam-macam lah kita bagi, kita ajak. Ala kulli halnya tuan-tuan, biarpun sekali dia seumur hidup baru rebahkan dahinya ke sejadah, mudah-mudahan kali yang pertama tu insya-Allah, kalau Allah Ta'ala beri, tuan-tuan akan berpanjangan dan berterusan dia selaku hamba kepada Allah Ta'ala. Dia akan melaksanakan tugas hidupnya biar tidak tertinggal. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita doakan mereka, sambil berdoa kita ajak. InsyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan muslimin dan muslimat teman-teman sekalian, disebabkan apa tadi Allah Ta'ala sebut? Disebabkan mereka itu tuan-tuan kufur, ingkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang berlaku bencana di muka bumi ini Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut tuan-tuan di dalam ayat yang ke-41 pula, di dalam surah yang ke-30. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Allah Ta'ala sebut, dan muslimin dan muslimat sekalian, telah timbul yakni berbagai kerosakan dan bala bencana di barat dan di laut, di daratan dan di lautan, dengan sebab apa yang yakni telah dilakukan oleh tangan-tangan manusia. Timbulnya yang sedemikian kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala hendak merasakan mereka itu sebahagian daripada balasan perbuatan-perbuatan buruk yang mereka telah lakukan, supaya mereka yakni kembali insaf, yakni bertaubat. Tujuannya Allah Ta'ala berikan ujian kepada kita tadi sedikit sebanyak supaya mereka kembali taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak terus melakukan kekufuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit yang sebanyak itu pasal tuan-tuan, bila bencana berlaku sedemikian tuan-tuan, bukan menimpa pada orang yang melakukan kekufuran, yang ingkar saja, bahkan orang yang beriman semua sekali kena. Itu pasal tugas kita nak mengajak. Tugas kita mengajak tuan-tuan. Dan apa yang berlaku di darat dan di lautan, zahirnya yang melakukan tangan-tangan manusia sendiri. Allah nak tengok tuan-tuan, supaya apa Allah uji dengan sedemikian? Sebab apa? Supaya mereka kembali untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, jadi ibrah dan pengajarannya apa yang disebut di dalam ayat Al-Quran tadi, tuan-tuan, jadikan panduan untuk kita semakin bermunasabah diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin hampir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita selaku hambanya tetap segera untuk mentaatinya. Baik muslimin dan muslimat sekalian, kita sambung kitab kita malam ni sampai bahagian muka surat yang ke-60. Kita cerita tentang apa kebaikan yang dilakukan oleh Sayyidina Ali ni. Ada kitabnya dah, kitab Habibullah, kitab yang warna biru tu. Dah, apa yang ditunjuk ajarkan kepada Sayyidina Ali, ada, sehingga kan dah berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan Allah perintahkan malaikat untuk dah melakukan
perkara sesuatu ke Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana? Ketika berlakunya solat berjemaah. Sehingga kan Sayyidina Umar bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata tidak pernah berlaku sedemikian rukuk terlalu lama sedemikian wahai Rasulullah, apa yang telah berlaku? Nabi jawab juga, dia kata dia memang tak boleh nak bangkit daripada rukuk. Rupa-rupanya bila ditanya kepada Jibril AS disebabkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala untuk menunggu Sayyidina Ali supaya dapat mendirikan solat fardu, dapat rakaat berjemaah. Tengok tuan-tuan, itu pasal tuntutan solat berjemaah tadi. Allah, hari ni tuan-tuan, ramai orang yang tinggal berjemaah, diuji dalam keadaan banjir macam tu pun tuan-tuan, kita ajak pun ada sampai hati yang marah, sampai hati yang marah. Ikut logik lah tuan-tuan, kita nampak sendiri di depan mata kita. Ada orang saun tak pakai mask tuan-tuan, dia marah. Dia marah, tak reti masa banjir ke, dia kata. Allah, orang tu ingatkan baik yang pertama. Orang tu saun juga ingatkan ketika azan di Laung, jom sembahyang. Macam mana kami nak sembahyang dalam keadaan banjir macam ni? Orang yang sama marah. Tuan-tuan, macam mana nak tegur mereka ni dalam keadaan ni? Macam mana nak tegur? Tuan-tuan, kita ada cara kita. Ada caranya macam mana? Muslimin dan muslimat sekalian, kita mengajak dengan cara macam mana? Ada cara dia. Jadi tuan-tuan lah yang lebih arif dan lebih tahu sebenarnya untuk cara nak tackle mereka. Lebih-lebih lagi kita tuan-tuan orang masjid dan orang surau, sama-sama lah kita usahakan untuk mereka dapat mendirikan solat fardu berjemaah. Baik, apa kata pengarang kitab ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian? Di sini hari itu Ali bin Abi Talib yakni bergegas bangun untuk mengerjakan solat subuh. Muka surat yang ke-60 fardu subuh berjemaah di masjid bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tentulah dia kata sudah berada di sana. Ketika Sayyidina Ali bangkit nak mendirikan solat fardu subuh berjemaah, Sayyidina Ali ni memang dia datang awal. Mestilah Nabi dah di sana, dia kata. Sayyidina Ali ni dia tak tinggal dia punya solat tahiyatul masjid dan solat ketika subuh tu, solat 2 rakaat selepas azan. Dia tak pernah tinggal. Jadi ketika itu dia lewat apa yang diceritakan nanti. Kita dengar apa sebut pengarang kitab ni tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Rasanya dia kata hampir tidak pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlewat daripada orang lain di dalam membuat kebaikan. Dia tahu Sayyidina Ali, Nabi ni tidak pernah terlewat untuk melakukan kebaikan daripada yang lain-lain. Kita tak tahulah. Ni Nabi tuan-tuan, tak pernah terlewat Nabi ni untuk melakukan kebaikan daripada orang lain. Yakni tidak ada yang istimewa kerana memang itulah yakni aktiviti yang sempurna untuk yakni memulai hari. Dan bertahun-tahun lamanya Ali bin Abi Talib yakni sudah sangat terbiasa aktiviti setiap hari untuk memulakan hidup dia. Mesti dia mendirikan, bangun aja daripada tidur tuan-tuan, dia bangun aja nak datang ke masjid, dia buat tahiyatul masjid, dia buat solat sunat 2 rakaat. Dan tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, qabliyah subuh 2 rakaat, tak pernah tinggal. Satu ketika itu tuan-tuan, Ali terlepas ni disebabkan apa? Tengok nanti muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Langit masih gelap, cuaca yakni masihlah dingin, sejuk tuan-tuan dan jalanan yakni masih pula yakni diselimuti dengan kabut pagi yang turun yakni bersama embun. Langit masih gelap pagi, jalan masih dalam keadaan gelap, langit juga masih diselimuti dengan kabut pagi. Maknanya masih gelap, memang gelap. Apa katanya muslimin dan muslimat sekalian?
Baik, Ali yakni melangkahkan kakinya menuju ke masjid. Dari kejauhan sudah terdengar suara Bilal yakni memanggil dengan azan yang dikumandangkan fardu ke segenap penjuru kota Madinah. Dan Bilal bin Rabah sudah mengumandangkan azan ketika itu, azan subuh. Tengok macam mana Saidina Ali, sehingga kan tuan-tuan disebut di dalam pengarang kitab ni, boleh nanti macam mana Nabi boleh sampai melakukan perkara sedemikian. Sebab apa? Namun yakni belumlah yakni bagi tahu belumlah yakni begitu banyak melangkah di jalan menuju ke masjid. Belum banyak maknanya belum jauh. Di hadapan ada seorang tua. Ali yakni mengenali sebagai seorang tua itu yang beragama Yahudi. Orang yang bukan Islam ni. Tuan-tuan, saya parking kat depan tadi tu. Dah parking kat depan. Tempat parking biasa ada motor, jadi saya parking duduk tepi ya. Tuan-tuan, ada orang India, orang perempuan pusing, macam ada sesuatu. Jadi bila saya buka tingkap, dia kata dia belum makan. Dia belum makan. Kita tahu, kita kenal dia orang yang bukan Islam. Kita tahu macam ni lah. Saidina Ali ni kenal pasti. Yang orang tua tadi tu orang yang beragama Yahudi, maknanya bukan Islam lah. Macam ni lah yang diceritakan di dalam kitab ni. Baik, dia kata muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, orang tua itu yakni melangkah kakinya teramat yakni perlahan-lahan sekali. Macam orang kena sakit Parkinson tu kan, agak jalannya macam itulah, lambat sangat. Lebih kurang macam itulah gambaran dia. Kemudian apa disebut di sini tuan-tuan muslimin dan muslimat? Itu mungkin kerana usianya yang telah lanjut. Nampak sekali ia sangat yakni berhati-hati menyusuri jalan. Disebabkan mungkin dia memang terlalu tua, tapi dia berhati-hati sangat ketika itu jalan. Berhati-hati seorang lelaki Yahudi tadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, Ali sebenarnya sangat yakni tergesa-gesa. Ia tidak ingin yakni tertinggal mengerjakan solat tahiyatul masjid dan qabliyah subuh sebelum yakni melaksanakan solat subuh berjemaah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat lainnya. Kita macam mana untuk mengajar kita ni? Saidina Ali ni takut tertinggal dia tahiyatul masjid dan qabliyah subuhnya. Kita alah, sunat aja ustaz. Sunat je. Kita kata sunat je. Ali ni menunjukkan pada kita yang sepatutnya dia bergegas langkah, dia nak cepat. Dia tak nak tertinggal tahiyatul masjid dan qabliyah subuh apabila selepas dikumandangkan azan oleh Bilal bin Rabah tadi. Nak menunjukkan apa ni tuan-tuan? Kita macam mana? Tahiyatul masjid dia dan qabliyah subuh kita. Ketunggu azan habis. Tunggu azan habis tuan-tuan. Walaupun rumah kita depan ni, ada makcik yang menyapu sini tadi, rumah ni depan ni contoh dah. Ada. Nak jalan ke sini habis azan, mereka dah solat sunat. Dah cepat-cepat kita jalan pun mereka dah dapat satu rakaat dah solat sunatnya. Ni kita nak tergeh-geh lagi, terkadang belum ambil wuduk, tertinggal pula tuan-tuan solat sunat qabliyah subuh kita. Sedangkan Ali menunjukkan yang kebiasaannya dia tak pernah tinggal tuan-tuan tahiyatul masjid. Sebab apa? Orang yang dah datang masjid awal tidak membuat tahiyatul masjid, orang itu rugi.
Datang awal tak buat tahiyatul masjid, saja dia bersembang datang, ataupun saja main telefon, rugi. Tuan-tuan, amat-amat rugi. Jadi galakan ni tuan-tuan diajarkan kepada kita, bila sampai je kita awal, lakukan tahiyat masjid 2 rakaat. Tahiyatul masjid 2 rakaat, kemudian selepas azan aja kita buat qabliyah subuh. Ada kata pengarang kitab ni, Ali sebenarnya sangat tergesa-gesa, ia tidak ingin yakni tertinggal mengerjakan solat tahiyatul masjid dan qabliyah subuhnya sebelum yakni melaksanakan solat subuh berjemaah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Ali faham, yakni Ali tadi faham benar bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan supaya setiap umat Muslim yakni menghormati orang tua. Setiap orang Islam tidak, kita ni tuan-tuan diminta untuk hormat kepada orang tua. Ada? Contoh kita hormat pada Tuan Haji Hamid. Ada? Tuan-tuan, sebab apa? Umur dia lebih banyak daripada kita, bukan lebih tua, lebih banyak. Nak kata tua, muda lagi nampak. Macam itulah tuan-tuan, umur dia lebih daripada kita. Sebab apa kita hormat? Kata seorang ulama tu, disebabkan kita diperintahkan untuk kita hormat pada orang tua, disebabkan ilmu dia lebih banyak daripada ilmu kita. Ali ni menghormati orang tua tadi, orang tua yang umurnya begitu sudah lanjut. Kemudian apa yang telah disebut oleh pengarang kitab ni tuan-tuan, Ali sampai sanggup macam mana? Dan apa disebut tu? Siapapun itu dia kata, dan apapun agamanya, maka Ali pun yakni terpaksa berjalan di belakang orang tua itu. Kalau kita tuan-tuan, kita khon, walaupun tak naik kereta, terhigih-higih orang tua ni kita. Tak? Bagi aku dulu jalan. Kalau kau nak lambat-lambat, Ali ni dia tak nak potong, tak nak potong jalan orang tua tadi. Dia tetap di belakang jalan orang tua. Oh, tak ada lagi zaman lah kita ni, tak ada lagi dah macam tu. Tak ada lagi potong. Nak masuk tulis nama, kalau boleh kita langgar orang tua. Kau macam tu tuan-tuan. Ada satu kitab namanya Akhlak Seorang Muslim. Nanti kalau habis kitab tu, insyaAllah kita baca tu, macam mana apa yang telah diajarkan kepada kita. Ada? Ali ni katanya, yakni maka Ali pun terpaksa berjalan di belakang orang tua itu. Tapi apa daya, si orang tua itu berjalan amat lambat, dan kerana itu pula lah yakni langkah Ali jadi lambat. Orang tua itu lemah sekali, dan Ali tidak sampai hati untuk mendahuluinya. Ia khawatir kalau orang tua Yahudi itu terjatuh ataupun kena celaka. Nabi boleh khawatir dia. Sayyidina Ali boleh khawatir. Khawatir sebab kenapa? Takut-takut orang tua tadi itu terjatuh, orang tua Yahudi tadi itu, ataupun ditimpa kecelakaan seumpamanya di tengah jalan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ada hormatnya Sayyidina Ali kepada orang tua yang tadi, sehinggakan dia tak potong jalan. Sepatutnya boleh je. Wahai Yahudi, kau tepi sikit, aku nak cepat sikit, aku nak buat tahiyatul masjid, aku nak solat dah qabliyah subuh 2 rakaat. Kau tahu tak, aku nak solat ni qabliyah subuh yang 2 rakaat yang saya lakukan itu, dunia dan isinya pahalanya. Bandingan tu, kau duduk belakang Yahudi. Patutnya boleh macam tu. Ada? Sepatutnya. Tapi Sayyidina Ali ni ajar kepada kita sampai macam tu, tengok. Sampai malaikat Jibril tuan-tuan tahan rukuk Nabi nanti. Tengok, kita dengar sama-sama.
Muslimin dan muslimat sekalian, setelah yakni sekian lamanya berjalan, akhirnya waktu mendekati masjid. Langit sudah mulai terang. Orang tua itu yakni melanjutkan perjalanan melewati masjid. Tuan-tuan, langit nampak terang. Ada? Sebab apa? Dia nak tunggu orang tua tadi sampai juga, Yahudi tadi. Sedangkan langit sudah terang. Ketika yakni memasuki masjid, Ali menyangka solat subuh berjemaah sudah selesai. Dia agak solat subuh dah memang habis dah. Dah tak dapat aku berjemaah ni. Kita tuan-tuan tak dapat berjemaah biasa je rasanya. Tak ada apa. Dah? Macam tak ada apa. Macam tak ada apa tuan-tuan. Dah? Subuh pagi dalam keadaan rumah ditenggelam air, ditempatkan di surau. Tuan-tuan, sepatutnya kita bergegas juga untuk mendirikan sembahyang dalam keadaan imam telah memimpin jemaah. Terdengar juga ketika itu seorang lelaki sembang di luar kuat-kuat, yang sepatutnya tak berlaku. Yang sepatutnya tak berlaku. Nah, Sayyidina Ali ni menunjukkan bimbang dia kalau tertinggal solat berjemaah. Bimbang. Sebab apa? Solat berjemaah ni, salatul jemaah afdal min salatil fajr. 70 wa israna darajah. Nabi sebut solat berjemaah ni afdal daripada solat sorang-sorang, yang pahalanya 27 derajat. Kita tertinggal solat berjemaah macam tak ada apa. Kan saya pernah dulu mula-mula saya sampai sini dulu, saya cerita tentang Sultan Muhammad Al-Fatih, bukan? Tuan-tuan ingat lagi kan? Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dia kutip tentera-tentera dia, dia terbiah tentera-tentera dia. Selagi selepas balik dia sampai dewasa, usia dia umur 21 tahun, Sultan Muhammad Fatih ketika itu diminta kepada tenteranya yang tak pernah tinggal solat berjemaah, dia akan turut berperang. Turut berperang. Agak-agak kalau kita macam mana lah tuan-tuan, ikut perang ke tak ikut perang kita? Saya dulu awal-awal dah saya cerita pasal tu. Kita tinggal solat berjemaah macam tak ada apa. Kata Sayyidina Ali ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ia bergegas. Ali terkejut sekaligus yakni gembira. Sebab apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat masih lagi rukuk pada rakaat yang kedua. Maknanya masih dapat rakaat. Ali tadi, Ali terkejut. Waktu dah terang, dah jauh, sepatutnya dah tinggal. Tetapi kenapa Nabi masih rukuk? Maknanya masih dapat peluang untuk dapat satu rakaat. Selagi tidak berselisih iktidalnya, masih dapat dengan cara tamakninah, biarpun sekali subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kemudian iktidal sama-sama, masih dapat rakaat. Nah, apa yang diterangkan pengarang kitab kita ni tuan-tuan? Siapa dia ni? Mereka diajarkan kepada kita, mereka-mereka yang nak jadi kekasih Allah, orang yang dikasihi dan disayangi Allah Ta'ala. Dia jaga benda ni tuan-tuan. Sembahyang fardu tadi nak kena jaga tuan-tuan. Baik, apa katanya seterusnya? Muslimin dan muslimat rahmat sekalian, berarti Ali masih yakni punya kesempatan untuk memperoleh solat berjemaah. Jika masih boleh yakni menjalankan rukuk bersama, berarti dia masih mendapat satu rakaat solat berjemaah. Tengok, masih dapat satu rakaat kak ya. Dan selagi dia belum berselisih sami Allahu liman hamidah. Kalau imam dah bangkit sami Allahu liman hamidah, kita baru nak rukuk dah tak dapat dah. Apa sebabnya Ali dapat rakaat lagi satu rakaat? Apa sebabnya? Kita baca sama-sama. Sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengakhiri salat dengan salam, Umar Al-Khattab yakni memberanikan diri untuk bertanya, "Wahai Rasulullah,
Mengapa hari ini solat subuhmu tidak seperti biasanya? Ada apakah? Disebut di situ gerangan. Kenapa subuh hari ini tak seperti mana biasa Rasulullah? Ada apa? Omar tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, tengok tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, aku juga tak tahu. Hanya tadi pada saat aku sedang rukuk dalam rakaat yang kedua, malaikat Jibril tiba-tiba saja dia kata turun lalu, yakni menekan punggungku, sehingga kan aku tidak dapat bangun untuk iktidal. Dan itu yakni berlangsung lama, seperti yang telah kau ketahui juga. Nabi cerita pada Omar setelah ditanya tadi, ketika aku rukuk tadi, dia kata Nabi Jibril, dia kata malaikat Jibril turun, dia tekan punggung Nabi, ditekan belakangnya, maknanya tak bangun lah, tak bangun, tak boleh iktidal. Ada. Kemudian tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmati sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi, yakni Omar pun makin heran. Dia kata, mengapa Jibril berbuat sedemikian seperti itu ya Rasulullah? Nabi berkata, aku juga belum tahu wahai Omar. Jibril belum yakni menceritakan kepadaku. Waktu itu juga Nabi tak tahu. Sebab apa Jibril tak cerita lagi? Memang tak tahulah apa yang ditanya Omar tadi. Rasul sendiri belum tahu, sebab Jibril belum cerita. Dengan yakni perkenaan Allah Subhanahu wa taala, beberapa waktu kemudian malaikat Jibril pun turun. Ia berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, aku tadi diperintahkan oleh Allah untuk yakni menekan punggungmu dalam rakaat yang kedua. Jibril Allah Ta'ala perintahkan untuk menekan punggung Nabi pada rakaat kedua. Tujuannya tuan-tuan, kita dah cerita tadi awal tak? Dan keterangannya sampai akhir nanti kita dengar sama-sama. Muslimin dan muslimat sekalian, ia berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, aku, dia kata, diperintahkan oleh Allah untuk menekan punggungmu dalam rakaat yang kedua, sengaja agar Ali mendapatkan kesempatan solat berjemaah denganmu. Betapa lamanya ditekan. Sebab apa Ali sehingga kan dimuliakan sampai ditunggu malaikat Jibril sampai turun ditekan punggung Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi? Sayyidina Ali buat apa sebenarnya? Buat apa dia? Kita tahu tak? Sayyidina Ali berbuat baik. Berbuat baik. Itu sebenarnya. Sayyidina Ali melakukan kebaikan. Tuan-tuan, biar biskut Mary yang tuan-tuan bawa untuk mangsa banjir ni, biarpun biskut Mary yang tuan-tuan beli sepaket, nak buat baik, tuan-tuan, itu pun tuan-tuan begitu besar di sisi Allah Ta'ala. Apatah lagi orang yang menerima. Belum lagi kita datang bagi Seri Muda memberi bantuan banjir. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sungguh tuan-tuan, habis semua barang-barang mereka. Ini mangsanya kita untuk menyantuni tuan-tuan. Bila lagi? Dulu orang Kelantan yang kena kita collection, buat collection di sini. Ini orang sebelah kita. Sebelah aja tuan-tuan. Bila masanya kita nak melakukan kebaikan? Bila masanya? Adakah kita sudah melakukan ataupun belum? Belum lambat lagi, belum terlambat lagi. Sekiranya surau dan masjid sudah melakukan perkara sedemikian, kita belum lagi turut serta, kita boleh membuat susulan kemudian. Agak-agak terlambat juga kita boleh cari sendiri ke sana tuan-tuan.
Muslimin dan muslimat sekalian, sampai macam tu tuan-tuan, kena perbuatan baik Ali karamallahu wajhah tadi, sehingga kan Allah Ta'ala perintahkan supaya apa? Supaya dapat dapat rakaat Sayyidina Ali untuk sembahyang tadi. Muslimin dan muslimat sekalian, belilah ruan azan dulu, sekejap lagi kita sambung sikit lagi. Allah. La khamr. Allah. La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati salatuka sayyidina Muhammadin surab rajatal aliyata wa ba'ath maqama innaka la tuhliful man. Muslimin dan muslimat umat sekalian, apa kata pengarang kitab ni tadi? Sengaja agar Ali yakni mendapat yakni kesempatan solat berjemaah denganmu. Ada? Ini diterangkan oleh Jibril alaihissalam. Dia kata kenapa? Kerana Allah sangat suka kepadanya bahawa yakni ia telah menjalani ajaran agama secara yakni bertanggungjawab. Allah suka mereka yang melakukan kebaikan. Allah suka tuan-tuan. Biar sedikit. Dah sampai macam tu sekali ditunjukkan kita supaya kita jadi kekasih Allah Ta'ala ni. Allah kasih kepada kita dengan cara macam mana? Diminta untuk sama-sama kepada kita melakukan kebaikan, kita buat baik. Sampai tuan-tuan malaikat Jibril diperintahkan oleh Allah Ta'ala
untuk menahan rukuk Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi semata-mata sebab kenapa? Nak menunggu Ali supaya dapat satu rakaat di dalam solat subuhnya berjemaah. Sampai sedemikian, yang tadinya Nabi sendiri tak tahu, bila diterangkan oleh Jibril alaihissalam, barulah tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian tadi. Disebabkan apa dia kata Ali menghormati seorang tua Yahudi tadi? Disebabkan dia menghormati seorang tua Yahudi, orang yang bukan Islam. Kita diajarkan tuan-tuan, kita hargai, kita hormati. Ada apatah lagi kita sesama Islam. Terkadang kita tuan-tuan, kita tengok kita dengan kita je sendiri. Kita punya percakapan tuan-tuan, bahasa kita sekarang kita cakap leza sangat dengan orang tua. Dah, sama orang tua kan ni diminta untuk buat baik, kita lakukan kebaikan. Dah, kalau boleh kita silakan dulu, pakcik dulu tak apa. Pakcik dulu boleh, besok-besok boleh kita lepaskan pakcik dulu, boleh ke abang dulu, abang ke pakcik. Dah, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, ada kita bagi Haji Hamid dulu ke kita bagi abang Mustami? Nak ceritanya macam tu tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Dah, terkadang tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, benda ni pengajaran, tengok pengajar diajar kepada kita supaya kita hormat kepada orang tua, kita bagi kemudahan pada orang tua, kita bagi kelebihan pada orang tua. Itu pasal kerajaan Malaysia bagi keutamaan pada warga emas, betul tak? Betul tak? Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, dengan macam-macam ada yang ada pada warga emas. Lama nak menunggu jadi warga emas kak, itu pun belum tentu sempat sampai dah. Macam kita ni, Abang Mustami, adik Zaki ni, belum tentu sampai warga emas. Kau boleh jamin? Ada? Dah sampai warga emas tuan-tuan, tengok macam-macam diberi kemudahan kepada kerajaan. Tuan-tuan, kemudahan tu warga emas. Ini menunjukkan kepada kita tuan-tuan, orang yang muda diperintahkan untuk menghormati yang lebih tua. Begitu jugalah sebaliknya, orang yang tua juga nak kena hormat pada yang muda. Tapi gambaran yang ditunjukkan oleh Sayyidina Ali ni tuan-tuan, tu apa tadi? Dari penghormatan itu sampailah yakni terpaksa berjalan, yakni perlahan sekali, kerana orang tua itu dia kata itu pun berjalan yakni perlahan pula. Jika yakni punggungmu yakni tidak ditekan tadi, pastilah dia kata tuan-tuan muslimin dan muslimat mata sekalian, Ali akan terlambat dan tidak akan dapat memperolehi yakni peluang untuk mengerjakan solat subuh berjemaah denganmu hari ini. Kalau tak ditekan punggung Nabi tadi, niscaya Ali tidak dapat tuan-tuan untuk mendirikan solat berjemaah bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakinlah tuan-tuan, apa yang berlaku kepada kita ni Allah Ta'ala semua nak uji kita. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basiris sabirin. Allah Ta'ala sebut di dalam ayat 155 surah yang kedua, demi sesungguhnya kami tidak akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut yakni kepada musuh, dan dengan yakni merasai kelaparan, dan yang berlakunya kekurangan daripada harta benda dan jiwa serta hasil yakni tanaman, dan berilah yakni kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Jadi kita yang tak ditimpa musibah ni, mungkin kita boleh cakap sabar, sabar pakcik ya, sabar. Ustaz iyalah tak kena boleh kata sabar. Tapi hakikatnya tuan-tuan, tak ustaz ke orang biasa, orang awam pun, kalau sifat sabar ni Allah Ta'ala tuan-tuan bagi untuk kita dengan cara apa yang diperingatkan kepada kita tadi, sebenarnya semakin untuk mendekatkan diri kita
kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, tuan-tuan tandakan insya-Allah kita berhenti setakat tu. Tak boleh panjang-panjang, melepas azan dah 5 minit dah. Insya-Allah kalau tak mati kita sambung bulan depan sampai bahagian muka surat yang ke-62. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sebelum saya tutup, tuan-tuan, biasa saya ada bawa tabung untuk mahat saya di sana ya. Ada tak ada di belakang tadi, anak saya ada bawa. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian. Ada yang keduanya, biasa tuan-tuan, ada saya ada sikit bawa barangan produk muslim ya. Ada ubat gigi buatan orang Islam ya. Ada brus giginya sekali. Tuan-tuan, ada kalender Islam. Kalender Islam yang terkadang kalau kita tak datang surau tak tahu hari ni berapa bulan. Hari ni berapa bulan? Bulan Islam? Ya? Ada kita tahu bulan purnama. Ada bulan purnama, tengok bulan penuh. Kita kata 15. Kalau tak datang surau terkadang tak tahu kita hari bulan Islam. Jadi tuan-tuan di luar sana, tuan-tuan, saya ada bawa kalender Islam. Yang belum ada kalender Islam di rumah lah. Di rumah kita ada kalender, tapi kalender apa? Kalender kuda. Itu pun terkadang sempat dapat percuma daripada kedai. Kalau tak tengok telefon je berapa bulan hari ni. Ada dapatkan di luar sana tuan-tuan InsyaAllah muslimin dan muslimat yang dirahmati sekalian, sebelum saya tutup sama-sama lah, saya nak mengajak sama-sama kita santuni para mereka yang telah ditimpa musibah terkena banjir. Tuan-tuan, rumah saya juga masuk air je, sikit je dia bagi masuk air. Itu pun anak-anak semua dah kelang kabut dah. Buang air tu 1 hari tak kering. Masuk air, bukan tak masuk air, masuk air. Ada tuan-tuan, sama-sama kita santuni mereka. Tapi kita pandang, kita tengok tu sampai duduk kat atas bumbung. Ada yang baru dapat, baru jumpa. Ada tuan-tuan, sedikit sebanyak kita hulurkan sama-sama. Sana kotak bantuan banjir ke? Haji Nudin ada kotak bantuan banjir. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, sama-samalah kita bantu mereka. Ada dulu orang Terengganu, orang Pahang, orang Kelantan yang kita kutip derma daripada sini kita bawa ke sana. Ni orang sebelah-sebelah kita. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kalau tuan-tuan pergi buka bukit kuda juga Tuan Haji ambil semalam. Ada sebahagian rumah tuan-tuan memang masuk ikut tingkap. Masuk ikut tingkap, habis barang-barangnya semua. Tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, sama-samalah saya mengajak, hulurkanlah bantuan walau RM1. Tuan-tuan, kita sampaikan kepada mereka. Habis tuan-tuan, peti ais tak ada, semua tak ada. Tempat tidur tak ada, semua tak ada. Kita masih lena lagi tidur. Jadi tuan-tuan, bukan setakat yang hadir di surau ni je. Kita tengok dan kita jenguk-jenguklah ke sana. InsyaAllah. Aku lu qali hadza astaghfirullahaladzim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-as. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau lah yang maha kaya ya Allah. Kami ni hamba-Mu fakir ya Allah. Pandanglah wajah-wajah kami ini Allah dengan pandangan belas kasih-Mu ya Allah. Pandanglah wajah-wajah kami ini Allah dengan pandangan kasih sayang-Mu ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Dosa yang kami sengaja maupun tidak ya Allah. Dosa yang besar maupun yang kecil. Dosa yang terang-terang maupun dosa yang sembunyi ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami ya Allah. Kasihani mereka berdua seperti mana mereka kasih kepada kami ketika kecil sehinggakan dewasa kami ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, sekiranya di kalangan mereka berdua sudah meninggalkan kami ya Allah, jadikanlah kuburnya ya Allah daripada taman-taman surga-Mu ya Allah. Jangan Kau jadikan kuburnya daripada lubang api neraka-Mu ya Allah.
Allahumma ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, keluarkanlah daripada tubuh badan kami ini sifat mazmumah ya Allah, masukkan ke dalam tubuh badan kami ini sifat mahmudah ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, Kau bimbing dan Kau pimpinlah kami ya Allah, untuk kami dapat terus mendirikan salat 5 waktu secara berjemaah ya Allah, di masjid-masjid-Mu dan di surau-surau-Mu ya Allah. Untuk itu hai Allah, ikatkan hati kami di masjid-masjid-Mu ya Allah, di surau-surau-Mu ya Allah, di dalam majlis-majlis ilmu-Mu ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, bantulah kami ya Allah, tolonglah kami ya Allah, untuk kami mengingati-Mu ya Allah, untuk kami dan jadi hamba-Mu yang sentiasa bersyukur ya Allah, dan perelok baikkanlah yakni cara ibadat kami untuk beribadat kepadamu ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, kami mohon perlindungan kepadamu ya Allah, kami mohon perlindungan daripadamu ya Allah, daripada azab kuburmu ya Allah, daripada azab siksa api nerakamu ya Allah, daripada fitnah ketika kami hidup sampai mati ya Allah, dan fitnah Masih Dajjal. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami mohon perlindungan daripadamu ya Allah, daripada ilmu yang tidak bermanfaat, daripada hati yang tidak khusyuk, daripada nafsu yang tidak pernah kenyang-kenyangnya, daripada doa yang Kau tidak makbulkan. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, Kau tolong dan Kau bantulah kami ya Allah, saudara-saudara kami se-Islam ya Allah, yang telah dalam keadaan diuji ya Allah, tetapkanlah imannya ya Allah, tabahkanlah imannya ya Allah, kuatkanlah imannya ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami yang tidak dikenakan ujian yang ditimpa berlakunya musibah ini ya Allah, murahkanlah hati kami ya Allah, untuk kami membantu mereka ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami mohon kepadamu ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, bukakanlah pintu hati kami ya Allah, bukakanlah pintu hati anak-anak kami ya Allah, isteri-isteri kami ya Allah, untuk kami dapat ya Allah bekerjasama, untuk kami dapat ya Allah bekerjasama membantu mereka yang dalam keadaan kesusahan ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, perbaikilah ya Allah agama kami ya Allah, kerana agama itu yang memandu dari segi kehidupan kami ya Allah. Perbaikilah ya Allah dunia kami ya Allah, kerana dalam dunia ini kami memperolehi kehidupan yang kami akan jadikan jembatan untuk meniti ke negeri akhirat-Mu ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, perbaikilah akhirat kami ya Allah, kerana akhirat itu tempat kembali kami selama-lamanya ya Allah, yang tidak akan kembali lagi ke muka bumi ini ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kehidupan kami kehidupan yang terus menambahkan amal kebajikan ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, sekiranya sampai ajal kematian kami ya Allah, jadikanlah mati itu tempat untuk beristirahat selama-lamanya ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kami dan anak-anak kami anak yang soleh dan solehah, jadikan zuriat keturunan kami zuriat yang sentiasa mendirikan sembahyang ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina azabal kubur wa qina azabal masyar. Allahumma tim lana husnul khatimah wa la tahtim ajalan su'ul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.